One Day Sensitization Program on Prevention of Wildlife Crime and Role of Stakeholders and Pre Members pu athepi enponsi Inspection Bungalow mate IB Department of Environment along training mate seke kachipipon. Pini Phre niphai 11 Longnit Inspection Bungalow mate IB along porphai 12 malom pen Forest Department pen patirpiponsi arnisi apharman seke kachipipon. Mei along Jawaharlal Boro, Director, Topon Kumar Bora, Intelligence Assistant, Nobojit Barmon, Operation Assistant atumsi mei pangrumponlo. Bangso amei along IB Parvin Hasai ahin pensi mei pangchengponlo. Alohi aman pen kachetongdun SS Rao, PCCF, Jagannath Rongpi, DFO, Prohalad Kro, ACF, Horenath Ronghang, ACF, Budha Terang, KSA, GS Raju Ingti, KSA, AGS, Hosanna Charitable Foundation NGO, Co-Director Peter Tisso, Member Dilip Ronghang, Hemphang Development Society NGO, Bangphu Augustine Tokbi, Ashok Goha Bangphu, Longri Terang SGB lapen Kensing Bey, Singhason VDC Chairman atum chetongdun pen mei along ardi pidun. Mei along Forest raikom saikhi atum koson pensi marat mareng lapen kenangsot ingnam arlo kedo ason an keraikom thekji ma pu lahaihui alamthe chethanpon. Rong arlo seta awareness pipon pen ingnam marat api kenep lapen forest atum kanghon meme ason an kephangno ington nangji pura pachethang nangpo pusi mei along chethanpon.